Bann kamarad, bonswar. Enn zafer bien grav pe arive dan sa pei la, kot zordi mo pe trouv mwa viktim d'enn character assassination attempt provenant, semble-t-il, du MSM. Parski sa kont ki pe pibliye sa la, li apel MSM One. Mo atann de trwa dimoun join in, epi mo pou rakont inpe ki bann zafer ki pe pase dan sa pei la, parski li pa normal sa ki pe arive. Mo pe trouv, koumadir, pe ariv mwa, mem zafer ki ti ariv Bruno. Alor, zot tou kone mo enn kritik vokal di gouvernman, ki tou bann zafer pa bon ki zot finn fer, mo finn etal o gran zour, mo finn donn mo lopinion lor la, san okenn ezitasion. E zordi, bann la pe brand mwa dealer ladrog dan lesid, a La Prairie. Mo'nn trouv enn post ki pe sirkile lor TikTok. Dayer, mo remersie sa kamarad ki'nn avoy mwa sa, ki'nn avoy mwa sa par mesaz, ki'nn avoy mwa link la. Mo pou montre zot sa biento la. Mo atann ankor kelke dimoun join in avan mo koumans koz lor la. Me li bien grav sa ki pe pase. Li extra grav. E parski mwa, mo enn dimoun ki zame mo pa'nn tous ladrog, zame mo pa fime, mo pa mem fime. Sigaret, mo pa fime. Sigaret, mo pa pe aste, mo pa'nn aste zame. Anfin, mo'nn aste enn fwa. Mo'nn aste enn fwa kan mo garazis ti anba mo loto, li ti pe bizin ale, mo'nn sipliy li, reponn enn problem, akoz la, li dir mwa, aste enn sigaret pou mwa laboutik. Mo'nn fer li a kontreker parski li'nn aksepte malgre so ler ferme, ok, pa enn problem dan mo loto, e mo'nn al aste sa pou li, me a kontreker. Donk, enn sel fwa dan mo lavi, mo'nn aste sigaret, sete pou sa kamarad dan garaz la. Donk, parski mwa, mo rekomann tou dimoun aret fime, parski mo papa inn soufer avek lasigaret pandan 10 an, li ti ena delo dan so poumon, li'nn mor avek sa, e sa medsinn ki li ti pe pran pou tir delo dan so poumon la, ti pe tir delo partou dan so lekor e dan so lipie, e so lipie ti pe fer mal, e sa inn antrenn bann problem kardiak, e li'nn desede swit a sa, apre boukou, boukou de soufrans. Donk, mwa, mo rekomann tou dimoun pa fime. E tou bann kamarad pros ki konn mwa, zot kone enn some point, mo'nn dir zot arete ek sa zistwar sigaret la. Donk, mo pa fime, mo pa bwar, mem pa labier, mo ti goute kan mo ti zenn, labier, mo'nn goute kan mo ti zenn, e dan enn maryaz, mo pa ti kontan li. Donk, sigaret, zame mo pa'nn met enn sigaret dan mo labous. Mo pa'nn teste, mo pa'nn anvi. Ni sigaret, ni okenn sibstans dayer. Donk, mo pa enn dimoun ki fime, mo pa enn dimoun ki bwar, mo pa enn dimoun ki tous ladrog, mo pa mem trouve ladrog devan mwa, zame. E zordi, ena bann ninport, ti lespri, se pa zis bann ninport ki bann ti lespri, se bann dimoun ki pe fer li dan enn bi intansionel de nwir a mo repitasion. Sa bann dimoun la pe brand mwa trafikan ladrog. Kifer? Parski yer o peti zer di matin, mo ti al La Prairie, mo ti pe pran foto, kouma boukou dimoun kone, lastrofotografi, se enn mo bann pasion. Mo ena boukou pasion avek limazri, drone, kamera, zoom, pran foto lalinn, mo abitie poste. E tou resaman, mo finn aste enn tracker ki permet mwa pran bann foto ase profesionel de bann nebulez dan lesiel. E pou pran foto sa bann nebulez la, nou bizin al dan bann landrwa very dark, pou ki li vizib, pou ki pena light pollution, parski sir lavil, ena enn zafer ki apel light pollution, e li diminie lavizibilite de bann nebulez. Donk, bizin bann landrwa bien dark. Donk, mo finn al dan La Prairie, ki tre dark, pou montre zot kart la taler. E lor, sete la katriem sware ki mo ti pe pase laba, sa fwa la, mo ti ek enn kamarad. E enn van ladsou, enn 4x4 ladsou inn arive. Mwa, mo ti desann anba lor laplaz, mo ti pe ramas enn ros pou stabiliz mo tripod. E letan mo pe monte ek ros la, kamarad la dir mwa, to pe atann dimoun, ena kat dimoun, trwa dimoun inn debarke la. E mo gete, mo trouv kat dimoun devan mwa, mo kamarad ek sa trwa lezot dimoun la deryer li. E li met tors la dan mo lizie, donk, mo ti pe tro konpran ki pe pase. La, mo dir, kisannla sa tir ou tors dan mo lizie? E la, li dir, mo kamarad ki dir, bann la dir mwa la zot lapolis. E la, mo koumans trap mo telefonn, fer enn Facebook Live, me mo pa'nn pwint sa dan zot direksion. E bann la ti anvi fouy mo loto. Zot dir mwa, bizin examinn mo loto. Mo dir zot non, li dir mwa, baze lor bann sispision, bizin examinn mo loto. Mo dir zot, ki sa zistwar la, sa? Mo kamera la, zot trouve, mo ti ena mo laptop la, e mo bizin servi mo laptop, anfet, pou fer enn zafer ki apel South Pole Calibration. Se pou ki permet, mo pou explik zot sa taler. Se pou permet pou ki mo tracker reysi trak bann zetwal korektman. E donk, mo dir zot, mo la, mo laptop la, mo montre zot, zot, ki suspicion ki zot ena ki nou. Zot dir mwa, non, sa plas ki zot ena la, la, se enn plas ki suspicious. Mo dan bor lamer, a 1 er di matin, ki ena suspicious ladan? Mo pa konpran. Donk, zot sey pas par tou kalite semin to get me to give consent, pou ki, zot pa demann mwa mo consent, zot fer mwa krwar ki zot an drwa la fouy mo loto. Alor ke se pa sa ditou, zot pa gagn drwa fouy mo loto ditou. E la, kouma mo'nn koumans fer live, ena enn, sa ki inkiet mwa, anfet, parski ena enn dimoun parmi ladan, sa trwa la, e li ti koumsa. E ou pou tann li dayer lor live la, e li pe fer live la, li pe fer zafer so kamera, li pe fer live la. Fer live, li pe fer live. Li ti pe fer, avoy bann signal avek so lizie, avek so manton koumsa, li ti paret panike ki mo pe fer live. E zot pou tann bann la, enn moman done, zot tou pe koz ansam. Dayer, mo petet mo bizin replay out the live video ki mo'nn filme, sete a 1 er 5 le matin. E mo pa'nn pwint kamera la ditou ver bann la. Zot pe poz mo bann kamarad, mo kamarad la enn kestion. Zot pa'nn montre nou okenn badge a okenn moman. La, ou pe fer, non, non, la, pa fer live, li pa korek la, silvouple. Non, la, koup li, misie. Koup li, silvouple. Ou pe dir ou koup li, parski la, mo pou verifie ou veikil, mo pou verifie tou la. Alor, mo pa kone ki zot pe tande, zeneral, non, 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 la, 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 non, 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 la, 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 non, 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 zot pa ti kone ki pou dir zot mem. Epi, zot demann mwa klerman, koup mo live, parski li bizin verifie mo veikil. Me, ki zot ena pou verifie? Kifer mo bizin koup live kan zot bizin verifie mo veikil? Dayer, pa ti ena okenn ground pou verifie mo veikil. E kifer zot anvi koup sa live la pou verifie veikil la? Okontrer, si zot pa ti ena okenn move lintansion, zot pa ti pou mind ki filme zot pe fer zot travay. Mo panse, mwa, se enn zafer normal, si kan kikenn ena kiksoz a se reprose, ki zot pa anvi ki trouv zot live. Finalman, kouma mo'nn kontign deny, me mo pa'nn filme lapolis la dan zot figir, mem si mo an drwa filme zot dan zot figir. Mo ti an drwa montre zot zot lidantite, mo ti an drwa demann zot, exize montre zot kart ID lapolis e demann zot zot nimero lapolis. Mo ti an drwa fer tousala. Mo pa'nn fer li parski nou ti dan enn landrwa dark, ti ena zis mwa ek mo kamarad ek trwa polisie, bann la ti arme. Ninport ki zot ti kapav fer, sirtou si pa ti ena live, zot ti kapav fer nou ninport ki zafer, apre zot invant sepa ki ete. Se sa ki grav. Se sa ki bien grav. Alor, zordi la, swit a sa video ki mo'nn mete online la, e sa post la inn sorti. Sa post la vinn lor enn paz ki apel Moemsa MSM.1. Zot pou trouv so soz lao la, hein. MSM.1, ant braket, @momemsa.tiktok. Zot pou trouve lor so paz, nou montre so paz deza avan. Montre so paz, ena enn gro Pravind Jugnauth la avek trwa tiker. Savedir la zot fini trouve ki direksion li ete, kot sa pe sorti la. Ok, sa se enn chatwa Pravind Jugnauth, samem so nom MSM1. Donc, je suis carrément attaqué par kikenn ki enn chatwa de Pravind Jugnauth. Mo aret so lamizik. Alor, la, non selman li pe met sa, li pe mete wanted dead or alive e finn bar alive la. Savedir, I'm wanted dead. Savedir, la, zot pe se enn, kouma dir, zot pe ofer enn reward 15 000 dolar si kikenn touy mwa. Se sa, sa. La, sa se enn zafer bien grav, se enn insitasion o meurtre kont mwa. Zot pe insit dimoun vinn touy mwa la. E lor la, zot pe dir ki Ruben Pillay marsan, zot pe gagn mwa la. Kikenn pe dir mwa kot inn poste sa, inn poste sa lor TikTok. Mo pena kont TikTok, donk mo pa kone. Ala so link la. Mo pou met link la taler dan video la. E sa finn vi konbien fwa la? Kouma pou get sa, konbien vi inn gagne la, la? Ankor lor so paz laba. Sa finn vi 7849 fwa. E sa finn poste 8 er tan de sela. Alor, la, li pe dir Ruben Pillay marsan lamor dan Lapreri. Li pa'nn fouti ekrir, enn dimoun iletre sa, li pa'nn fouti ekrir Lapreri la korekteman. Ruben Pillay vend la drogue dure dans La Prairie et Les Potes. Be osi, kouma dir, li pa pe kapav ekrir. Pou met Bruno Lorette. Donk, se sa ki zot pe fer. E se pa tou. Zot kone, 3 zour avan bann la fer sa loperasion mazik ki zot fer kot Bruno la. 3 zour avan sa, se pa 2 zour avan sa, ti ena bann video similer ki ti sorti lor Bruno Lorette, kot zot ti pe akiz li d'et enn trafikan ladrog. Ok? E la, enn kamarad fek tag mwa, enn follower fek tag mwa dan enn post lor Facebook ki pe dir sa. Breaking news, selon nou bann sours, striking team de la SP Jagai pou desann kot Ruben Pillay dan bann zour a venir. Eski pou ena operasion de planting of drugs kot Ruben Pillay? Sa a ete pibliye 31 minit de sela. E enn dimoun tag mwa anba. Mersi, zot finn tag mwa dedan. E avek mo foto osi. Donk, ki pe deroule dan sa pei la? Nou pa kapav osi kas enn poz dan laplaz, pran foto. Ena enn lot dimoun pe dir mwa, "Just saw that" ankor la, mo trouv enn mesaz pe rantre la. Eski li pe avoy mwa bann zafer ki mo'nn deza trouve, ouswa nouvo zafer, mo get enn kout. Non, wi, mem zafer, mem zafer ki mo'nn trouve. Sa inn partaze dan Sel Solution Revolution osi. Mersi. Mersi. Ena enn lot mesaz ankor pe rantre. Be ena boukou sa bann piblikasion la pe ale partou, partou. Me bann dimoun mo pa pe kone, pe avoy mwa sa. Send a photo. Vwala, ok, pe avoy mwa. Mem zafer, mem zafer. E, ok, donk mo kontign sa ki mo ti pe dir. Alor, li pa normal ki nou ariv, nou, konbien, nou pe al lor 2023 la, ki 1 er dimatin, dimoun pa kapav kas enn poz ek so kamera lor laplaz, san ki bann la akiz li det enn trafikan de drog. Mo montre zot ki bann foto. Dabor, mo montre zot kifer mo bizin al lor laplaz laba. Kifer mo bizin al lor laplaz laba? Ena enn zafer ki apel light pollution. Zot kapav al lor sa sit la, li apel lightpollutionmap.info. Zot rod kart Moris. Sa se enn map du siel, partou kot ena light pollution. E pou fer bann foto dezetwal leswar, nou bizin ena Bortle 2 ou apartir Bortle 2. Bortle 2, se enn mezir de ki kantite ki ena light pollution. Par exanp, light pollution lor Port Louis, li boukou, li bien for. Zot klik lor la, li pou dir zot la ki Bortle class 6. Zot al enn tigit dan zone, li pou dir zot ki se Bortle class 4. Zot al anba laba dan ver, li pou dir twa li class 3. Non, class 4 mem sa, mo klik enn tigit tro la. Dizon isi. Non, touzour class 4, an ble la class 3, sa ve dir. Ble la class 3. E ble, ble se class 3. Alor, lemond parti kot La Prairie laba, si, dizon, li class 3 ek so brightness bien tigit. E laba trouv enn zoli vi du southern sky. Donk, se pou sa ki mo al laba. Se pou sa ki mo al laba, dan sa rezion la, parski se sel plas dan Moris kot lesiel li telman kler, kot nou kapav gagn bann bon foto d'astrofotografi. E mo montre zot ki mo'nn gagne, se enn lokazion pou montre zot ki mo fer. Donk, vwala, laba mo koumsa. Sa se pri a sa location la, sa, hein. E zot trouv lesiel anwo extra, extra kler ek tou so zetwal. E mwa, mo pe kas enn poz la akote mo loto, ek mo telefonn dan mo lame, avek mo lekipman foto. Mo enn tripod la, avek ena mo tracker, avek mo bann zafer. E zot get foto avan, sa se enn nebulez ki apel the Horsehead Nebula. Zot trouve li paret kouma enn latet seval. Sa se the Horsehead Nebula, ek sa se the Flame Nebula. Li trouv dan lesiel. E se sa, anfet, se sa, anfet, ki mo pasion. E pou pran enn foto koumsa, nou pa kapav pran dan enn sel foto sa, nou bizin pran plizier foto. Savedir pou mo fer sa foto sa, enn foto ki mo'nn pibliye la, mo'nn pas deza 2 zour editing. 2 zour editing. Ladan, mo bizin les mo computer process tousel. Pou fer sa. E pou fer sa, mo'nn bizin pran sa kantite foto la. Donk sa, sa a ete pri, si mo pa tronpe, le 25 desam. Non, le 25 desam, sete Orion, mo krwar, ki mo'nn pran le 25 desam, kot sa. Horsehead. Horsehead, si, se Horsehead, sete le 25 desam. Horsehead. E mo'nn pran tou sa foto la. Tou sa foto ki zot pe trouve la, la. Klik lor enn la, zot pou trouv sa. Mo al lor komansman, se enn lot foto. Mem foto ki mo pe pran plizier fwa. Ena kot, malerezman, mo tripod bouze, donk foto la useless. La, mo tripod inn bouze, li useless. Alor, zot trouve, si nou pas lor details, ena 324 item dan sa folder la. Ladan, laplipar, se bann foto ki mo'nn pran de sa konstelasion, sa nebulez de Horsehead la. Mo'nn koumans pran premie foto a 22h29. Enn foto la pran 20 segonn apepre. Mo'nn ale la, mo'nn fer enn poz ant sa avek sa pou mo sanz setting. Zot trouve, sa se lafoto ki mo pe klik, zot pe trouv li. Zot trouv Horsehead la, la, la. Me selman, sa, zetwal inn bien bouze, zot trouv Flame Nebula isi. E la, tou le 20 segonn, linn pran enn nouvo foto, enn tigit plis ki so dat. Vwala. Li ale mem la, 22h50, 23h. Li ale, mo'nn res pran sa kantite foto la, enn deryer lot, pou mo fer enn integrasion, stacking, apel sa. Inn ariv minwi. Le 26, vwala, foto la, la. Li ale mem la. 26, 20h, minwi 20, ziska mo'nn fini ver minwi 31. Minwi 31, sa mo ti pe deza bouz mo tripod pou tire sa. Mo ti pe trap kamera la, mo ti pe arete sa. Se lafoto davan. Donk, mo'nn pran tou sa foto la, e mo ena enn lot foto de mo setup la. Mo ti pran sa ek mo telefonn, li la. Vwala mo setup la. Vwala mo setup la. Sa se mo kamera. Sa se enn laparey anplis ki konekte ek mo laptop. Mo servi sa pou fer alignment. Savedir la mo pa ti ankor koumans pran foto la. Mo ti pe esey align mo tracker pou mo resi pran sa bann foto la. Donk la, mo exakteman kot mo ete kan lapolis inn vini. Sirman petet lavey, swa de zour avan. Laba, se Lapreri. Donk, mo pa exakteman Lapreri. Sa se Lapreri laba. Mo enn tigit avan sa kontour Lapreri la. E parski anfet, laba, ena bann loto ki ale vini, ena enn ta far ki tap tape, se bann far la kas ni sa. La, mo'nn alim mo far, zis pou mo kapav gagn enn foto, kouma dir, bien de mo tracker. E mo ti fek set up sa. Donk, vwala. E mo bizin montre zot the best photo osi avan. Sa se foto de soz. E lavey, mo ti pran sa foto la, de la nébuleuse d'Orion. Laba, touzour mem location. E sa, lobze la trouv dan la konstelasion d'Orion. Sa, se la nébuleuse d'Orion. E sa, se le Running Man Nebula. Si zot get li koumsa, zot pou trouve koumadir enn dimoun pe galoupe. Enn dimoun pe galoupe, zot trouv so lipie anba la, avek so de lebra, enn lebra la pli gro, pli gro par isi. Donk sa, se la nébuleuse de Running Man Nebula. Donk, tousala, e sa, mo'nn poste sa 6 zour de sela, le 23 desam, savedir sa, sete, mo'nn pran sa, Where it is? Orion Nebula. Touzour, mo bizin pran tou sa pake foto la pou mo resi gagn sa foto ki mo'nn poste la. Se pa enn foto sa. Se enn foto priz a, premie foto inn pran 3h21 du, 3h20, ok. Ah, ok, dakor. Mo ti pe pran lezot zafer. 3h21 le matin, mo'nn pran sa, ziska inn fini 3h51. Donk, se plizier foto ki mo'nn pran de la nébuleuse d'Orion. Donk, mwa, dan bann dark location, spesifikman, mo gagn enn dark sky, Bortle 3, maximum nou kapav gagne, best ki nou kapav gagne dan Moris, se Bortle 3. Mwa, laba pou pran bann foto, parski se mo pasion sa. Ok? E li pa normal ki zordi mwa, mo pe viv mo pasion, mo'nn aste lekipman ki kout ser, pou mo resi pran sa bann foto la. E apre, ena enn vad ladsou ki vini, ki dir mwa sa reasonable suspicion pou zot filme, pou zot fouy mo loto. Se pa normal. Se pa normal. E apre sa, sa enn kout la, zot vinn akiz mwa fer dealer ladrog. Parski zis akoz sa video ki mo laba, ki mo pa'nn les ladsou. La, e avek rezon, mo pa'nn les ladsou fouy mo loto. Parski deza, zot pena suspicion, zot pena reasonable suspicion. Enn, de, nou'nn tann tro boukou zafer. Nou tann bann zafer kouma sa ki'nn ariv Bruno. Nou tann zafer ki'nn ariv kot Akil. Nou tann zafer le case de Atok, zot kot nou'nn gagn visual evidence of planting. Alor, eskiz mwa, mo pa pou les personn met zot lame dan mo loto san ki mo filme zot. E kapav mo bizin demann zot vid zot pos, tir tou sa ki ena ar zot, montre zot, retrouv zot lamans, avan zot filme kiksoz dan mo loto. Alor, zordi, mo'nn bizin, malerezman, mo'nn ariv enn stad kot mo bizin fer enn disclaimer pou vinn dir zot ki mo pa enn dealer ladrog. Se ridikil. Me zot pa kapav ziz enn brand enn dimoun, enn dealer ladrog, zis parski li lor laplaz a 1h di matin, pe pran foto. What the, ki kalite, non, ki kalite ti lespri kapav ena dan sa pei la pou fann bann rimer parey, e zot pe fer sa, zot pe gat mo repitasion parmi bann dimoun ki napa konn mwa. Ena enn komanter mo'nn trouve lor la, la, bien, ena bann bien vilin komanter ki'nn mete ki mo'nn trouve. E komanter. Komanter la nepli paret, kabe. Li'nn delete komanter. Li pe mete "Be the first to comment". E bann komanter inn disparet. Are you in the mafia? Tou bann komanter la inn disparet. Are you in the mafia? Wi, mo pa mem kapav klik lor comments. Ok. Ti ena bann komanter taler la, bann dimoun ti pe dir bann zafer. Bon, boukou ti pe zour li, me ti ena bann komanter ki ti akiz mwa de lezot zafer, sipa mo travay Airway Coffee, sipa mo Ramgoolam, sipa ki ete, alor ki mem si mo kontan rouz, non, mo pa soutenir le PTR, non, non. Mo pa soutenir Ramgoolam, non, zame. E donk vwala kwa, zot mete ki mo travay Airway Coffee, sipa ki zot invante ankor lor la. Mo trouv komanter la taler la. Mo pa krwar mo'nn screenshot, mo pa kone. Mo krwar mo ti screenshot avan bann video la. Mo trouv komanter la. Fek la avan koumans sa video la, mo dir mo montre zot sa komanter la, e la tou komanter inn disparet. Bref, donk, zordi, li ridikil ki akoz mo'nn al fer fotografi, mo pe bizin vinn explik mwa, vinn demontre zot ki non, mo laba pou mo fer foto, mo pena nanye pou fer avek ladrog, kwa ke se swa. Se ridikil. Li ridikil ki, mo pou redir sa ki mo dir taler la, li ridikil ki ladsou aret mwa, arete kot mwa, alor ki mo dan bor laplaz, avek mo kamera, avek mo sistem pe filme zetwal, e ki zot dir ki mo pe donn zot reasonable suspicion pou zot fouy mo loto. Se absoliman ridikil. Kot ena reasonable suspicion la? E kan mo dir boug la, bizin ena reasonable, articulable suspicion. Lerla li kil enn kout, li dir, "Ah, sa piti la konn lalwa." O fon de li, li bizin dir sa. Lerla li kil enn kout, lerla, kouma dir, lerla dir mwa, "Non, non, non," la, epi dir mwa, "Aret video la, sipa ki ete." Finalman, zot ale, zot pa'nn fer okenn lafouy. Parski pa ti ena ground. Mo pa ti pe fer nanye de sispe. Mo, 1h di matin, mo gagn drwa lor laplaz, mem si 3h di matin, mo gagn drwa lor laplaz. Se enn pei lib, the last time I checked. Ok? Se pa normal. Donk la, sa ki mo bizin fer. Akoz sa bann dimoun la, kan mo pa ti pou fer nanye, mwa. Akoz sa bann dimoun la, inn met poster, sipa wanted, kot zot pe insit dimoun pou touy mwa. Wanted dead. Mem pa alive, wanted dead. Zot pe insit dimoun pou touy mwa. Zot pe dir ki mo marsan lamor dan La Prairie. Zot pe dir ki mo vann ladrog dir. Apre sa, se criminal defamation, sa. Se enn zafer ki apel criminal defamation. Se pa precautionary measure ki mo bizin al mete la. Mo bizin al met konplint. E sa, se enn paz ki pro Pravind Jugnauth. Dayer, si zot get lor la, li mete Pravind Jugnauth ek ker, ker, ker. Ok? E se enn paz MSM. Premie zafer ki inn ekrir lao, se MSM 1. Ok? Donk, klerman, Are you in the mafia? Klerman, se bann la ki pe rod fer enn character assassination de mwa. Ok? Donk, zot pe rod detrir mo limaz, e ena 7000 dimoun ki'nn trouv sa video la, la deza, so far. E se pa normal, donk mo pe al met enn kes lapolis kont bann la. Mo pou mansionn Pravind Jugnauth dan sa kes la. Mo pou osi mansionn le MSM dan sa kes la. E mintnan, mo pou al IPCC, ki mo pa ti pe anvi fer avan. Mo pou al fer enn kes kont sa bann polisie de ADSU la, ki zot vinn rod intimidate me pou fouy mo loto, alor ki zot pa ti ena okenn ground. Ok? Alor, kan nou trouv bann zafer ki'nn arive pou Bruno, nou bizin per. Nou bizin per dan sa pei la. Mo pa pou sirpri si bann la deside vinn fer lor bann fos alegasion koumsa, e nou trouv li fos. Li kler li fos. Mo prezant zot tou evidence la de ki mo ti pe fer laba. Donk, li extra ki nou pei, li extra ridikil ki nou pei inn ariv enn staz kot se pa vakabon ki nou per aster, se lapolis. Nou per lapolis dan sa pei la. Selman mo bizin azout enn zafer. Mo'nn al laba 4 zour. Ena bann zour ladan ti konsekitif, me kan letan ti kler, parski enn swar mo'nn ale, apenn mo'nn ariv laba, lesiel inn gri, mo'nn bizin retourne, e sa kout mwa 1000 roupi pou roul depi Rose Hill pou al laba pou retourne, hein. Mo'nn enn 2000 cc, li mari bwar lesans mo loto. Donk, la, apre sa la, akoz sa bann polisie la, nou finn swazir rant lakaz. Donk, mo'nn roule, mo'nn al laba pou pran foto. Mo pa'nn gagn letan koumans pran foto. Mo'nn perdi 1000 roupi, mo'nn rant lakaz san gagn okenn nouvo foto. Donk, kikenn dir mwa paret li'nn delete so account. Non, li pa'nn delete account la, parski mo ankor pe klik lor la. Mo ankor pe klik lor la, li pe marse la. Mwa, si li fek delete mintnan. TikTok, mo mem sa, se pa ki ete. Ah, li ankor la. Sa lor la, tiktok.com/momem.sa1. Refresh li. Ha! Dimoun la an plas la inn delete so account. Rezman mo ena tou screenshot, rezman mo ena tou video pou mo al pret plint. Savedir dimoun la, la, to la, to live, to pe ekout mwa live, to kone mo pe adres mwa a twa. To kone. Mem si, e to pe fer sa, to enn mari las. To enn mari las, parski to pe fer sa lor enn fos non. To pena kouraz met to non, you're a coward. That's what you are. Aster pa fini. Kan Bondie so lazistis pou desid ar twa. Zot kone ena enn komannman dan Labib, mo krwar ladan, mwa for. Ena enn komannman ladan ki dir, "Thou shalt not commit false testimony against thy neighbor." Samem to finn fer kont mwa la. To finn fer false testimony kont mwa. Aster Bondie pou desid ar twa. Aster Bondie pou desid ar twa avek tou to latroup, zot tou pou ramas sa problem la, la. E ki problem zot pou gagne la? Zot pou gagn problem de lazistis divinn. Sa pa pou ena Pravin ki pou kapav protez twa sa. Pa pou ena okenn institision ki pou kapav protez twa sa. Sa se lazistis divinn ki pou abat lor twa e ki pou fer twa vinn rann to kont, parski pese ki to'nn fer kont mwa la, la, sa pese la, li pey lor later mem sa. Li pey lor later mem sa. E pa fini, ena enn verse ki dir dan Labib, "And your eye shall see it." Nou pou trouve, nou pou arive trouve ki ariv twa. Nou pou arive trouve ki manier lazistis Bondie inn azir lor twa. Pou fer twa peye pou sa krim ki to finn fer kont mwa la. Lazistis Bondie ki pou azir lor twa. Ok? Sa, mo garanti twa, pena baret, pena nanye to kapav fer pou sa. Pena sape sa. Pena nanye ki to kapav fer pou sa la. To'nn tase kot to ete la. To'nn tase la. Mo sagrin twa. Mo sagrin twa. Mo sagrin twa. Anfin, bann kamarad, zot trouve, dimoun la live la an plin, inn sove, inn delete so account. Kikenn pe dir ti mesaz pou sa gopia ki travay la, mo pe lir mesaz la, hein. Lapey komie, part-time gagne sa? Pou sa ti lapey to'nn gagne la, la, mo kamarad. Sa kantite lamerdman lazistis divinn ki to pou gagne lor twa la, la. Antouka, sa ki arive la, montre ki sa mem zafer la finn arive avek Bruno. Mem kalite fason inn set him up. 3 zour avan ki aret li, zot met sa bann video la, zot akiz li det enn dealer ladrog. Mem zafer ki'nn arive ar Bruno la, sa mem ki arive ar mwa la. Depi taler la, mo pe get sa live la, la. Depi taler la, li'nn bloke, li pe montre zis 132, 132 dimoun la. Li pa pe evolie sif la, la. Donk, mo pa kapav kone sipa komie dimoun live pa live la. Ok? Mo sir sif la inn monte plis ki 132 la, selman zot inn blok li. Kikenn inn blok li par la. Parski li pa normal ki avan, kan mo ti pe fer live, kan live la fini, lamem mo ti kapav ena 10 000 vi lamem an plas. Landime gramatin, inn ariv 25 000. Aster kan mo fer live, 1000 vi mem mo pa gagne. Bann la inn fer enn zafer pou blok zafer la. 171, mersi. Avan non, avan mo ti pou gagn par milie de dimoun la, ti pou, bon, mo batri pe mor, 20 % de batri. Anyway, mo'nn bien koze. Sa video la, zot pou retrouv li lor mo profile, zot pou retrouv li lor mo YouTube osi, parski mo pou download li, mo pou upload li lor mo profile. Ok? E demin mo bizin al met kes. Mersi bann kamarad, mersi zot finn ekout mwa. E partaz sa video la sirtou. Parski la, mo bizin fer sa video la pou lav mo loner la. Enn loner ki pa ti bizin lave mem depi komansman. Parski mo pena nanye pou fer ek ladrog. Se sa ki anmerdan, anfet. E enn dimoun kapav sorti ninport kot sa, li fer enn fos rimer, li fer enn fos video. Apre, li repann sa partou. Me qu'est-ce que c'est que ça? Qu'est-ce que c'est que ça? La, zot kone ki'nn arive la? Zot kone ki'nn arive, ki mo pe soupsone inn arive la? Enn bann azan Pravin pe get sa video la, la. Enn bann azan Pravin sirman pe get sa video la. Zot al rod piti la, zot dir, "E, to'nn met nom Pravin ladan la, tir, tir, tir." Sa ki'nn arive la. Boug la inn galoupe, inn al tir sa la. Mo panse teori la zis, non? Ki zot panse? Ki zot panse? Mo pa pou etone si enn lot kont, fos kont, paret remet sa video la. Mo pa pou etone. Mo pa pou etone ditou. Parski sa bann dimoun la mank travay, e zot fer sa pou lev zot Pravin lao, zot fer sa pou lev zot parti lao, e pou kraz tou dimoun ki denons zot bann inbesilite ki zot fer, pou denons zot bann linzistis ki zot fer. Kan nou pe denonse, nou denons sa zistwar delo la, matlo. Bel, bel metro inn fer. E metro la, sa bann trase metro la, pena concrete ladan? Kan fer concrete, pa servi delo? Ala kot nou delo inn ale. Apre pe vinn dir lasesres, inn fer metro, inn pey par miliar, inn fer concrete, nepli res delo. Alor ki zot ti dir? Ki zot pou donn delo 24/7. Apre pou vinn dir, wi, non, 24/7 la pa ve dir 24/7 sa. Nou inbesil, nou, nou pa konpran. E ki bann dimoun ki'nn vot sa Pravin la? Apar bann fos vot lareg mazik ki nou'nn trouve. Ki bann dimoun ki'nn vot Pravin? Si zot pe ekout mwa zordi, eski zot pe gagn delo kot zot? Mo pe gagn delo kot mwa, mwa, enn gro tank isi. Ziska ler mo ankor pe gagn delo, mwa. Mo pena okenn problem, mwa. Me zot ki finn vot Pravin, sirtou bann dimoun ki res dan vilaz, ki res lor lakot, ki res partou kot metro pa pase. Parski metro pas dan lavil zordi. Sa det ki sa pei la pe fer lor metro, zot ki pou pey det la, e zot pa pou benefisie ditou depi sa metro la, zot. Anplis de sa, se zot ki plis afekte par lefe ki pa gagn delo an se moman. Se zot ki plis afekte par sa. Ale, al revot Pravin ankor. Ale, al revot Pravin ankor. Anfin, bref, bann kamarad, mersi zot finn ekout mwa, mo aret sa parski mo'nn bien koze. A biento e bonn sware. Kapav mo fer enn live demin kan mo sorti kazern, parski mo pe al donn enn depozision laba demin. Mersi, orevwar.